Nɔvinyi mía ayi míaƒe enumekukuawo dzi, míaƒe nusɔsrɔ̃a dzi ku ɖe míaƒe tanya dziƒofiaɖuƒea ƒe domenyinyi alo agbemavɔ ƒe mɔkpɔkpɔa mía ayi ɖe dzi. Esia nye míaƒe gododo zi enelia mexɔe se. Eye míaƒe gododo yi ke míewɔ va yia, míasrɔ̃ nu ku ɖe Adam kple Eva ƒe nu vɔ̃, nu yi ke wòna kple nu yiwo ke do tso mea ŋuti. Míekpɔe be nu yi ke wòna yenye gbɔgbɔmeku. Woku le gbɔgbɔme, menye ŋutilãme ku o. Adam na agbe ƒe 100,000 hafi va ku. Ke nu yiwo do tso mea enye ŋutilãmekua, ya nu do tso me ye kple fukpekpe yiwo ke kpem mie le fifia. Ke eyi Satan Abosam va flu wo. Mema nana nya be ɖe Yehowa Mawu wɔ wo be woanɔ abɔ ma me, paradisobɔa me, woame evea, míadzi ɖa gbãtɔ. Ye woadzi míawo katã míanɔ ŋutikɔkɔe ma me kaka heyi mavɔmavɔ anɔ kafum. Vɔ wònye be woda asi edzi wodze nu vɔ̃ mea, míawo katã yi ke wova dzi le woƒe nu vɔ̃ megbea, míenye nu vɔ̃ memewo. Eta míawo katã míku le gbɔgbɔme abe ale yi ke meɖe menɔ va yi nyitsɔnu. Ke Yehowa Mawu menɔ te ɖe ma dzi o. Eyi ke Satan Abosam va gblẽ eƒe plan gbãtɔ ma mea, ewɔ ɖoɖo bu ye wògblɔ nya gã aɖe zi ɖeka le eƒe fiatsotso ne Satan Abosam mea, ewɔ ŋugbedodo gã aɖe. Ebe made aɖika ewo, Satan nya gblɔna, ewo kple nyɔnu la dome. Nyɔnu la ƒe dzidzime kple wò dzidzime la dome. Nyɔnu la ƒe dzidzimea agba ta na wò ye wòa aɖu afɔkpo dzi nɛ. Ke ŋugbedodo gã aɖe ma be eyi wònye Satan Abosam va wɔ aʋa kple Adam ye wòɖu dzi wòxɔ ŋusẽwo katã yi ke Mawu na Adam ɖe xexea dzia ye Satan xɔa. Mawu wɔ ŋugbedodo be ame bubu ava anye nyɔnu ƒe dzidzime, wòava wɔ aʋa kple Satan Abosam ke ye wòaɖu dzi eye azɔ nu ka wowɔ nɛ? Wobe woagba ta nɛ. Ne wogba ta na ame aɖe ɖe amea gale agbea, ye ƒe wuwu gbidigbidi ma. Mawu ƒe nyawo katã gbɔgbɔme nyawo nye. Satan gbɔgbɔme wònye vɔ ela ku gbɔgbɔmeku ye mabu yiƒe amenyenye o. Anɔ eye wotsɔ ga da ɖe, Mawu atsɔe da ɖe dzota me zɔ emegbe vɔ anɔ fu kpem fi ma heyi mavɔmavɔ. Vɔ mɔnukpɔkpɔ, nu ka nye ku le Mawu gbɔ. Ŋugbedodo yiwo katã Mawu wɔ nɔ be wòanɔ asiwòa kple heyi mavɔmavɔ mea, abu ɖo woe. Domenyinyia abu ɖo. Satan maganyi Mawu ƒe dome o. Nenema ke Adam kple Eva hã wobu domenyinyia ma. Ne ɖe womege dze nu vɔ̃ me oa, míanɔ ŋutikɔkɔe me, anɔ Mawu ƒe dome nyim, anɔ Mawu ƒe fiaɖuƒea me va na agbe. Vɔ emenye nenema o. Woaƒe nu vɔ̃ wɔ be wobu domenyinyi. Satan Abosam hã ƒe nu vɔ̃ wɔ be ebu domenyinyi. Vɔ Kristo ava ɖu dzi axɔ ŋusẽ yi ke wòxɔ le Adam sia, atrɔ xɔe le esi na mí. Ta nɔvi de dzesi nu ya. Ke ŋugbedodo gbãtɔ yi ke Mawu wɔ ku ɖe ame aɖe yi ke ava awɔ aʋa kple Satan aɖu dzia ye ma. Mawu gava wɔ ŋugbedodo veli aɖe na Israelviwo eye wole dzogbea dzi va yina ɖe ŋugbedodonyigba dzia. Míakpɔ ŋugbedodo sia le Mose 1:lia, eta 18, tso kpukui 15 heyi 20 yi ke vɔa míaxlẽ tso kpukui 17 dzi heyi kpukui 19 dzia. Nyemexlẽ ge ne wole ʋegbeme maɖe me nɔ koe. Yehowa Mawu gblɔm ɖe be nu si wogblɔa yi se be wogblɔe nyuie, Israelviwo gblɔe nyuie. Mele nyagblɔɖila aɖe ɖo ge ɖa wo tso wo nɔviwo dome. Matsɔ nye nyawo ade nu me nɛ eye enu siwo katã made si la, magblɔ nɛ la, wòagblɔe na wo. Eye ne ame aɖe meɖo to enya siwo wòagblɔ le nye ŋkɔa me o la, le nye ŋkɔa dzi o la, enya nye mabiɔe, mabia amea. Nya siwo katã mema la gblɔ. Mawu gado ŋugbe veli aɖea ku ɖe ame ma ŋuti. Ame ma mí gblɔna kpɔ be efi ya zɔa, nene ƒe ame ma, ŋɔŋlɔwo va ɖe fia mí kɔtɛe be Yesu Kristo ƒe nyae ma. Ne yi dɔwɔwɔ ta 3 tso kpukui 20 heyi 23 dzia, apostolo Petro nɔ ne mí klaro eye be gblɔ na Israelviwo, gblɔ na míawo hã, egblɔ na míawo hã be ame ŋugbedodo ma eku ɖe Yesu Kristo ŋuti. Nɔvinye,
ne medi be mahe wò susu va nu yewo gbɔa, ele vevie tae, ele vevie. Nenye be ŋugbedodo ya ku ɖe Yesu Kristo ŋuti ɖe, ŋugbedodo gbãtɔa be yeade alika wò kple nyɔnu la me, dome, nyɔnu la ƒe dzidzime kple wò da la ƒe dzidzime. Kafla, nu yi ta metete ɖe nu ya dzia vevie na woa, elabena xɔsea le nu yɔyɔ gba be Kristo hamea mea, enye be Yesu Kristoa enye Mawu va zu agbetɔ, alo Mawu gãtɔe va zu agbetɔ, alo Mawu bubu hã va zu agbetɔ. Vɔa kpɔ nye kplo katã dzo nu ya me kpɔ. Vɔa Yesu Kristo he gblɔ be esia nye agbe mavɔ la bena woanya wò Fofo la abe Mawu vavã ɖeka la ko ene kple ame si nèdɔ ɖo ɖa la, Yesu Kristo. Woame evea nyanya le vevie hena míaƒe agbe mavɔ ƒe kpɔkpɔ. Eya ta metetɔ le fia nɔ vevie nɔvinye be nalé ŋku ɖe edzi. Enya ya menye ʋiʋli, menye nya hehe be nya wòva nye nɔ. Enu yi ke Biblia le fiɔm ma ye dze na axɔ ase, eye nakpɔ ɖeɖe, nakpɔ agbe mavɔ. Menye be mebe nye meva tsɔtsi ƒe nya gblɔ ge o, nye meva yɔm be va ɖo tsɔtsi. Wò xɔxɔ kpɔkpɔ, wò agbe mavɔ mɔkpɔkpɔ ye metsɔ va nɔ. Va Yesu Kristo gblɔ be esia nye agbe mavɔ la na ame siwo ke Fofo la nɛ be wòana agbe mavɔ, be woanya wò Fofo la kple ame si nèdɔ. Ne menya Yesu Kristo nye oa, Yesu Kristo gblɔ be menye ame siwo katã le yɔm be aƒetɔ aƒetɔ la ye le dziƒofiaɖuƒe la me yi ge o ɖe. Vɔ dziƒofiaɖuƒea ƒe nya gblɔm mi le ya, agbe mavɔ ƒe nya gblɔm mi le. Nenye Yesu Kristo vavãtɔ ava to nɔ be teɖa le gbɔnye xa nye medze si o, ewɔ nu madzɔmadzɔ wɔ la, butame tso nya eta me tɔ te ɖe teƒe ya le wò susu hem vɛ. Kpe ɖe ŋugbedodo ya ɖe, mele nyagblɔɖila la aɖe ɖo ge ɖo ɖa. Ŋlɔe ne nava xlẽ le wo ŋutɔ Biblia me. Yohanes, menye Yohanes, Mose 5 eta 18 kpukpu 17 heyi 19. Nyagblɔɖila ɖe Mawu aganye eƒe nyagblɔɖila. Mawu, Yehowa Mawu ado tso Israelviwo domea, atso wo nɔviwo dome. Yehowa Mawu zu agbetɔ. Mawu ado tso Israelviwo domea. Ye ŋutɔ agatsɔ eƒe nya ade nume ne ɖokuia, matsɔ nye nyawo ade nume nɛ. Ye ŋutɔ atsɔ eƒe nya ade nume. Ye nya si wòagblɔ le nye ŋkɔa dzi. Ta ame ma, Mawu ƒe amedɔdɔe. Mawu atsɔ nyawo katã wòagblɔ hã nya ɖeke metso ŋutɔ gbɔ. Mawu atsɔ nya ade nume nɛ ye wòagblɔe ɖe Mawu teƒe na mí. Ele Mawu ƒe amedɔdɔe ma. Ambassador, ne wodɔ ame aɖe, du aɖe dɔ ame aɖe ɖo du ɖe ta be nye ambassador. Enu dɔdeasi ke dukɔa tsɔna ame ma ye wòva wɔna, ye ŋuti dɔ wɔna, enɔna dukɔa teƒe wɔna nu ɖe sia ɖe le teƒe. Ta Mawu le ŋugbe gã ma do ne mí ku ɖe ame ya ŋuti. Ta míaƒe sidzedze Yesu Kristoa ele vevie ɖe, ne menyo agbe mavɔa ma su mía si o. Ne menyo Yesu Kristoa ava to ne mí be teɖa le gbɔnye xa nye medze si o, elabena wo hã medze si nyo. Ta míaƒe sidzedzea ne dze gɔme tso fia, eta metɔ te ɖe teƒea ɖo. Ŋugbedodo ya nye ɖoƒe gbãtɔ. Ɖoƒe velia ku ɖe tsɔtsiha kpɔtɔewo ho le xexea me ŋuti. Mebe ne Adam kple Eva ƒe nu vɔ̃ yewo wɔ, elɔ yeƒe metsonuwo, wolɔ xexea godoo ɖe me. Míamewo katã adogo tso Adam kple Eva me. Edu ka me míeɖe tso o, míeɖatso afi ka o, míeɖatso afi kɔ. Enya amegbetɔa, eka oa? Ekema nu yi ke ɖoɖo yi ke Mawu wɔ be yeagaxe ɖe mía, eɖo la ka xexea katãe. Eya ta megblɔ be si madzemadze ewɔ be bubu míle bubu me lo. Ne Satana le anyigba dzi, fia ɖum le anyigba dzia, ema mía dome keŋ. Mama meɖo la nanyi o ɖe. Ɖoɖo yi ke Mawu wɔ be yeaxe gatrɔ ɖe amegbetɔ ƒomea, ɖoɖo ɖeka ko wònye, eto Yesu Kristo dzi. Eya ta ame ma ɖeka dzi koe xexea godoo agato hafi akpɔ ɖeɖea. Mebe deŋugble nye, míegblɔna nusrɔ̃ga ku ɖe tsɔtsixɔwo ƒe nya ŋuti. Ɖe míaƒe dziƒofiaɖuƒea me yia ɖe tsɔtsi ƒe nya wònyea, tsɔtsi ƒe nya wònyea, tsɔtsiha gãgãgãwo le xexea me. Nye wokpɔ ge, vɔake mebe butame zi ɖeka. Wò tsɔtsihamenɔnɔ ƒe nya ye nya be ne ɖoɖo yi ke Mawu wɔ ye to Kristo dzia, ke Kristoa dzi ko xexea katã la to ye míaga akpɔ ɖeɖea. Ne me oa, míawɔ dɔ dzodzroe. Míagakplɔ Satana ɖo vɔ mí menya o, ele mía flum. Gɔmesese nenɔ mía si. Gbã nye me be
Mawu mɔ ŋgbedodo ku ɖe ɖokui ŋuti o. Nya yiwo katã nu yiwo katã wògblɔ xlẽ kpɔ. Mose ta gbãtɔ ta 3 kpukui 15 kple Mose atɔ̃lia ta 18 kpukui 18 heyi 19 kpɔɖa be ɖe ŋgbedodo ma eku ɖe ye ŋutɔ ŋutia, eku ɖe Mawu aɖe ŋutia, ame ŋuti wòku ɖo. Adam kple Eva hafi wodze nu vɔ̃ mea, wonye ame de blibo. Ame de blibo wonye. Mawu wɔ wo ŋutilã kple luʋɔ kple gbɔgbɔ kɔkɔe. Yesu Kristoa agava nye ame de blibo. Ye ta wògblɔ be wòanye nyɔnu la ƒe dzidzime. Le Biblia katã mea, ŋutsu ƒe dzidzime nye wogblɔna. Nu katã wɔ be Mawu nyɔnu ƒe dzidzime. Elabena ŋutsu ƒe ye me nu vɔ̃ ƒe kua le. Ŋutsu ƒe lẽvi me nu vɔ̃ ƒe kua le. Adam ye xɔ nu vɔ̃ ƒe kua. Eta ŋutsu aɖeke madɔ kple Yesu nɔa ye wòadzi kple nu vɔ̃ o. Eta Mawu kpɔgbɔ be woadzia ame la me ya ƒe ŋugbedo lea, nu vɔ̃ manɔme. Eta wogblɔ nyɔnu ƒe dzidzime. Ne menye ŋutsu ƒe dzidzime ye ŋuti Biblia ƒona nu ƒo tona mí tsoe. Nɔvinye, eya ne de wò dzime nyuie, ne de wò susume nyuie, ne wò xɔsea wòadze edzi wòatɔ edzi tso fia. Ne ema manɔmea, agbemavɔ ƒe mɔkpɔkpɔa manɔ asiwò loo. Yehowa Mawu neyra wò. Míagava do go.